Үтүө күнүнэн, мин аатым Толлуман Барашков, Алгыс студия салайааччыта, режиссера, продюсера буолабын. Биһиги студия үлэтэ-хамнаһа оҕо киинэтинэн уонна корейскай кей-поп группанан дьарыктанабыт. Биһиги Double Eight Эрека группалары Кореяттан аҕалан былырыын лааҕырга тэрийбиппит. Билигин оҕолору Кореяҕа үөрэтэргэ дьулуһабыт. Үөрэх дьыла бүтэрэ чугаһаата, күндү төрөппүттэр, киһи оҕоҕутун ханна сынньатаргытын билбэт буоллаххытына, Алгыс студия ыҥырар. Киһи оҕоҕут күн аайы көмпүүтэргэ, гаджекка олорор буоллаҕына, сайынын туһалаахтык атаарыан баҕарар буоллаххытына, Алгыс студия эйиэхэ көмөлөһүө. Биһи үөрэтэбит, киинэ ис хоһоонуттан саҕалаан сценарий суруйарга, режиссураҕа, актерскай, операторскай мастерствоҕа. Ону тэҥэ кылгас ваннай киинэлэр устабыт. Корейскай кей-поп өттүгэр биһи үөрэтэбит үҥкүүлүүргэ, корейскай тылга уонна клип устабыт. Заявкалары хомуйан саҕалаатыбыт, өскөтүн билигин заявка биэрдэххитинэ 10 бырыһыннаах скидка көрүллэр. Инстаграм, WhatsApp нөҥүө билсин, бу нүөмэргэ звонна.